Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалласа Мускаври Пушкин ячӗллӗ драма театрӗнче Чӑваш чӗлхи кунӗсем иртрӗҫ. Ҫӗршыв тӗп хулинче пурӑнакан ентешсем икӗ кун Шупашкарти артистсен ӑсталӑхӗпе киленме пултарчӗҫ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун тата Шуйттан чури спектакльсемпе паллаштарчӗ. Куракансен кӑмӑлӗпе Леонид Петров корреспондент кӑсӑкланчӗ. Ҫӗршыв тӗп хулинче кӑтартма ку постановкӑна ахальтен мар суйласа илнӗ. Спектакле Пушкин театрӗн сцени ҫине кӑларни регионсем хушшинчи «О вас я болел душою» марафонӑн пӗр пайӗ пулчӗ. Уява ҫавӑн пекех Раҫҫейри вӗрентекенпе наставник ҫулталӑкне халалларӗҫ. Чӑваш чӗлхи кунӗ ентешсене кӑна мар, ытти наци ҫыннисене те кӑсӑклантарчӗ. Вӗсене пурне те ҫӗршыв историйӗ, халӑхсен туслӑхӗ пӗрлештерчӗ. Спектакль пуҫланиччен тепӗр икӗ сехет артистсем хӗрсе кайса гримеркӑсенче хатӗрленеҫҫӗ. Мускав сцени вӗсемшӗн хумхануллӑ-и? Эпир вӗсенчен хӑйсенчен ыйтса пӗлетпӗр. Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун Константин Иванов спектакльте вылятпӑр. Хамӑр тӑван сцена ҫинче те выляма пирӗн пуриншӗн те артистсемшӗн хумхануллӑ. Мускав сцени ҫинче, Мускав чӑвашӗсен умӗнче Тӑвансен, Мускав тӑвансем килеҫ пирӗн пата паян курма. Вӗсен умӗнче тата хумхануллӑрах. Сцена ҫине тухас умӗн чӑнах та кашни артистӑн пӑлхану. Манӑн та ҫавӑн пекех. Пӗрремӗш хут тухсассӑнах чӗре кӑрт-кӑрт тапма пуҫлать. Анчах та кайран выляса кӗрсе каян та ҫав туйӑм пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пӗте пуҫлать. Театра килнӗ кашни ҫын аслӑ вӗрентекенӗмӗр хӑй халӑхне ҫутта кӑларас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнине ӑнланать. Чӑвашсен ҫырулӑх аталанӑвне Раҫҫейӗпех лайӑх пӗлеҫҫӗ. Тӑватҫӗр ытла шкул уҫни, тӗн кӗнекисене вырӑсларан чӑвашла куҫарни тата Иван Яковлев йӗркеленӗ алфавитпа паянхи кунччен те усӑ курни патриархӑн ӗҫӗсем чӑннипех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ Раҫҫей культура министрӗн ҫумӗ Надежда Преподобная. Ку спектакль Константин Иванов пирки пулсассӑн та кунта тӗп сценарий, паллах, Иван Яковлевич Яковлев. Вот вӑл ҫак пирӗн кӑҫал педагог тата наставник ҫумне халалланӑ ҫул ҫак спектакльте ҫак вот икӗ сӑнарта ман шутпа питӗ питӗ анлӑн кӑтартӑнса тӑрать. Вӑл вӗрентнӗ чухне вӑл ҫак ӗҫсене тунӑ самантсенче ӑна тата йывӑртарах пулнӑ. Нумайӑшӗ ӗнтӗ нумайӑшӗ хӗснӗ, нумайӑшӗ хурланӑ. Вӑл ҫавсене чӑтнӑ, чӑтса ирттернӗ. Чӑваш халӑхӗ, чӑваш чӗлхи аталантӑр тесе пирӗн ӑна упрамалла, ун пехилӗпе, ун пилӗпе малалла пулмалла, малалла аталанмалла. Шанса тӑратпӑр, эпир Чӑваш Республикинчен килнӗ ҫынсем анчах мар, Мускавра пурӑнакансем те хавхаланӗҫ ҫак Иван Яковлевич Яковлевӑн пурнӑҫӗпе, унӑн халалӗпе. Вӗриюнлӑ ҫемҫе чун спектакле Чӑваш академи драма театрӗнче 1951 ҫултанпах выляҫҫӗ. Иоаким Максимов-Кошкинский пьесине хӑй вӑхӑтӗнче темиҫе режиссер та лартнӑ. Ку вара тӑваттӑмӗш постановка. Ӑна СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев сцена ҫине кӑларнӑ. Валерий Николаевич ӑна тӗрлӗ енӗсемпе лартнӑ. Кунта кулӑшла самантсем те пур, пӑлханмалли самантсем те пур, макӑрмалли те пур, кулмалли те пур, юрӑсем те нумай. Ман шутпа, питӗ вӑхӑтлӑ лартнӑ. Сцена ҫинче пулса иртнине туллин ӑнланма залра ларакансене синхронлӑ куҫару пулӑшса пычӗ. Артистсен ӑсталӑхне кура тӗрӗссипе нимӗнле куҫару та кирлӗ мар, терӗҫ куракансем. Яковлевӑн 175 ҫулхи юбилейӗпе ҫыхӑннипе пирӗншӗн ҫав тери хаклӑ. Эпир яланах чӑваш артисчӗсене хавас. Уйрӑмах 100 ҫул тултарнӑ театрӑн историйӗ питӗ пуян. Эпир паян чӑннипех те телейлӗ. Спектаклӗ те Константин Ивановпа пирӗн патриарх ҫинчен. Ҫавӑнпа та куратӑр ӗнтӗ, Мускав чӑвашӗсем эпир нумайӑн пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫав тери, ҫав тери хавас. Чӑвашра пурӑннӑ чухне чӑваш спектаклӗсене пӗтӗм пӗр ҫӗнӗ спектакле те пӑрахса хӑварман яланах ҫӳренӗ. Мускавра час-часах спектакльсем килсе ҫӳремеҫҫӗ. Килнӗ спектакльсене пурне те хутшӑнса килсе курма тӑрӑшатпӑр. Ҫак мероприяти пӗтӗм чӑвашсене пуҫтарать пӗр вырӑнта. Чӑваш чӗлхине илтме питӗ хавас, чӑваш ҫыннисене курма питӗ хавас, чӑваш тумне, чӑваш тӗррине выставка кунта мӗнле илемлӗ хатӗрленӗ. Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсем иккӗмӗш кунне Ухсай Яковӗн произведенийӗ тӑрӑх лартнӑ «Шуйттан чури» спектакле кӑтартрӗҫ. Ӑна сцена ҫине Наталья Сергеева режиссер кӑларнӑ. Постановкӑна куракансем кӑна мар, Мускаври профессиллӗ театрсенче ӗҫлекенсем те пысӑка хурса хакларӗҫ. Мускавра пурӑнатпӑр пулсан та яланах килте чӑвашла калаҫатпӑр. Ачасене те чӑваш чӗлхине манма памастпӑр. Килте яланах чӑваш чӗлхи илемне кӑтартма тӑрӑшап. Хӑш чухне хӑш чухне ҫын пек май пулсассӑн чӑваш спектакльсене курма илсе килеп. Паян та ман ҫумра ман ывӑлсем. Паллах, хӑватланап, мухтанап чӑваш чӗлхи Пушкин ячӗллӗ театр сцени ҫинче янӑранӑшӑн. Артистсемшӗн чи пӗлтерӗшлӗ пулӑм вара Щепкин училищинче хӑйсене вӗрентнӗ педагогсемпе тӗл пулни пулчӗ. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ-пуҫ малалла пырӗ. Ҫу уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Чӑваш академи драма театрӗ Просветитель пӗрремӗш чӑваш шкулне уҫнӑ Чӗмпӗр хулине ҫул тытма хатӗрленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.